Швымш бзита, апшгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва пщашапӏ швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Абар ауи апны йхъаду. Усть-Гваты апны Къарча-Черкес Республика йахъыцӏуа асквшышв йазынархаз агеоглиф лацӏара акӏвшатӏ. Украина апны Россия абджьаркъаруква йакӏвдыршауа йазалху аоперация йалу агвардия лейтенант Хъабльахь Марат йхъацӏара ахъазла «За отвагу» медаль гӏайквнадыргушта йлырхтӏ. Черкесск апечать дзы апны Агӏвышхъа Екатерина абзазарала хъвгӏахъасраква зхьзу лкнига презентация акӏвшатӏ. Къарча-Черкес ахъазла магӏны ду зму гӏаншарахатӏ йгьи хӏреспублика абзазагӏвчва рыуа щардагӏвы алахъвхатӏ Усть-Гваты апны хӏреспублика йахъыцӏуа асквшышв йазалхыз агеоглиф лацӏара. Щымта щыжьыта аюбилей геоглиф аларцӏушыз ашӏыпӏа амашинаква гӏадгылуа йалагатӏ. Сахӏат бжакӏла ауагӏа тшгӏазыркӏкӏытӏ. Ари ауыс пшдза йалахъвхарныс зтахъхаз, знапӏыла ацӏла чкӏвынква лазцӏара зтахъхаз ауагӏа щардагӏвын. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышвла йгӏайззаз зымгӏвагьи драйхӏвахӏвтӏ. Ари ауысгьи магӏны ду шаму гӏаликӏгӏатӏ. Агеоглиф алацӏара далазларныс хӏреспублика ахъада йпагьи дйыцгӏайтӏ. Абанпараква рапщылазара йахьцӏарахатӏ йцӏасхаз ацӏла лацӏараква. Йапхъахауата йлауцӏаз ацӏла удырхума азцӏгӏара хӏреспублика ахъада джьауапта йгӏайттӏ. Первое дерево я своё в жизни посадил вместе со своим папой. Да, и у нас был такой небольшой приусадебный участок, 6 соток. Это вот недалеко от Черкесска. Вот, и да, конечно, запомнил. И поэтому я сегодня с собой специально взял своего сына, чтобы, ну, такой традицией было. Что должен сделать мужчина? Да. Построить дом, посадить дерево и родить сына. 1500 йнадзуз зыбызшвала, здинла, зъанатӏала йапшымыз ауагӏа алан ари ауыс пшдза. 2 гектаркӏ апны йаныргӏалхаз агеоглиф ахӏарыфкӏ ахӏагӏара 100 м йнадзун, йшабгу агьагьара 200 метракӏ. Йахьчӏвала ари ауыс йгӏащтӏырхыз швабыжта араса угвы гӏащтӏнахуата, упсы гӏащтӏнахуата, сейдрума, ара йхӏчпауа ауыс абанпараква гӏадзынгылквауа рыхъазла, сейдрума, хӏара хӏаннаскӏьахра асхъангьи хӏабанпараква хӏымщтахьла йгӏагылквауа, Аллахӏ йхӏвузтын, ауат ргвы йгӏатахауата абауаса йгӏашӏапшуаштӏ. Хӏаргьи ужвыгьи абар уахьчӏвала ара хӏгӏанхауа апны щта, ари уагӏата щта араса йазгӏашыкъта йгӏайта, ари апш ауыс йадынхалуата щта ауагӏа ргвы йгӏатахуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Швабыжта йпшдзапӏ, швабыжта йгвлахӏарапӏ. Ара апны йубитӏ хӏреспублика уагӏахъата йту, къарчасынгьи, къабардасынгьи, абазасынгьи йызхӏваз йнахьи зымгӏва йтаурышвква йахъагьи йацӏагылта, йара уыскӏ йшаднакӏылуа апшта йубитӏ уахьчӏвала. Ауи швабыжта уагӏанаргвышхвитӏ ауагӏа цӏагылта йнацацхърагӏауа асхъан. Адуней гӏадзащаквгыла йалахӏ хӏреспублика уагӏата йтугьи зымгӏва йацацхърагӏуата, йацӏагылата, зымгӏва бзи бабауата йахьчӏвала абар йгӏабитӏ, уахьчӏвала йгӏабитӏ ауагӏахъа, швабыж бзи бабауата йацӏагылата абра апны йгӏайта ауыс шацрыхуа апшта 2000 йнахъыцӏуагьи, айхӏата йнахъыцӏуагьи Аллахӏ йдукӏ абараса йчпауата Аллахӏ сихӏвитӏ. Аллахӏ ауаса йгвигашаргӏан. Хуна Фатима, Даур Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Хъмаштылра цӏлауатра ахьызта абашта айсра ду йаладзыз хӏфырква йырчвахъабагата цӏла лацӏара акӏвшатӏ Къарча-Черкес апны. Зеленчук бнамлыкв рхӏара йчӏву ацӏла чкӏвынква гӏалахӏатӏ. 10 000 квадрат метр гӏазцӏазкӏуа ашӏыпӏа апны мышкӏыла ахъмаштылра цӏлауатра гӏаныршахатӏ. Арат ацӏла тшаква аларцӏуш ашӏыпӏа паса йгӏалырххьан йгьи швабыж йаквыргӏапсдзата йгӏацӏцӏтӏ Къызыл Октябрь абнатшпы ашӏапхара. Хӏахъвы нышв злам ари адгьыл гъьасаб хьцӏара, жачӏвы, хьаца швабыж йрыквыргӏапсдзапӏ. Ауи гӏалцӏлагьи йларцӏауа арат ацӏлаква йрыуата рпроцент 80 нанауахвушта йгвыгъитӏ. Абашта айсра ду йаладзыз йырхъмаштылру ари акция апкъ йтата сынчӏва хӏреспублика ауацӏала 17 000 цӏла ларцӏуштӏ. Зеленчук район гектаркӏ гӏазцӏазкӏуаз ашта апны цӏла 1800 ларцӏатӏ. Лагъь Осетияла йхӏызгӏайыз ари аакция ужвы хӏара Ингвыщ Республикала йрахӏтхитӏ. Украина апны Россия абджьаркъаруква йакӏвдыршауа йазалху аоперация йалу агвардия лейтенант Албыргӏан кыт ййыз Хъабльахь Марат данхвха амщтахь йцриква рпны тшпщара дгӏайтӏ. Йани йаби, йандуи йабадуи, ацриква, агӏвзачва, агвлачва Марат пхата йпылтӏ. Хӏхаквлагӏв Украина йакӏвшауа йазалху аоперация апны йгӏайырбаз йхъацӏара ахъазла «За отвагу» медаль гӏайквнадыргушта йлырхтӏ. Хъабльахь Хӏамзат йпа Марат абашта айсра ду апны айгӏайра йахъыцӏуа аюбилей асквш 75 йазынархаз Москва йакӏвшаз агвыргъьахъв парадгьи далан. Рахӏа данчӏваз, аспорт бзи йызбуз Албыргӏан кыт Шарпны саби футбол гвып йакапитаныз Марат ауи апш гӏайдахӏвуашта Москва йхӏаракӏу йалакӏу архъвква ручилище йхпахауа курс дапхьауата хӏтурых йхьапӏу амш далаххушта йгьйымдыруазтӏ. Абар уахьчӏвагьи запхьара дахӏврала йалзыргата къвырльыкъв зхуз агвардия лейтенант Хъабльахь Марат абашта айсра ду агӏан йабадучва ршвапхала йаргьи хъацӏара йылата тшгӏайырбитӏ Украина йакӏвшауа йазалху аоперация апны. Аурычра мызлъапӏа ацӏыхъва йнадзитӏ. Апсапахара амагӏныла агӏид мшы анакӏвшвауала Абаза район акъады Апса Анзор йхӏвитӏ. Ари амызлъапӏа амсылман йчпалакӏгьи, бзирата йчпалакӏгьи, псапата йхалакӏгьи, ауагӏа бзирата йырзихалакӏгьи, дызцхърагӏалакӏгьи, арахьари амызква рацкӏыс ари швабыжта йпсапаква рыцӏа йрылахӏитӏ ари амыз йчпалакӏгьи. Ачкӏвынчваква, Аллахӏ дырзыразхатӏ, щардагӏвы амаджгьыт акӏвызтынгьи йгӏайитӏта, щта йатахъу ачӏвыйа рхӏвагьи гӏацхърагӏитӏ, йурычквазгьи дырчитӏ, абар администрациягьи тшдрыхӏазыритӏ амыз ацӏыхъва йгӏаталыз ажвамшкӏ йцӏыхъвахауа, ауатгьи йанакӏвызлакӏгьи сквшы йгӏадзапхьадзагьи акытква, амаджгьытква йцаквауа, йурычквауа йдырчитӏ. Йцӏыхъвахауа амшква рпны садакъа фитӏр хӏвата йаъапӏ, йаргьи бтыр хӏвата хӏапхьитӏ хӏаргьи. Ауи йызквшвауа ари асквш апны сом 150 ауаса йщаквдыргылтӏ. Ауи атгӏачва апны ахвыц йгӏадрийыз йпну гӏалагата атгӏачва рахӏба арыцхӏачва рыхъаз йалихитӏта йшвитӏ ауи, дзачӏвызлакӏгьи йыхъазла йшвитӏ. Ауат йызквшвауа арыцхӏачва къвльайсызква, цхърагӏара йазыбжу, ауат йрутра атахъыпӏ абари абтыр. Ауи амыз ацӏыхъва абар йангӏанхара асхъан ари ажвамшкӏ рпны ауи йутира атахъыпӏ. Ауи йызтиуа абар йа аурычра апны йа закӏыта угӏващатӏ, йа закӏыта йакӏвым, закӏыта тшучпатӏ, йа закӏыта ауи зымгӏва йашвахитӏ, йаргьи садакъата дтгӏачвазлакӏгьи йырзалитӏ ауи. Уацӏыхъван апхъагьи хӏхӏватӏ ужвы ари сом 200 ауи йзымурычквауа, абар йчмазагӏвыра йылымцӏуата данакӏвызлакӏгьи дчмазагӏвыта даъапӏ. Ауи датшагьи абар ахӏбачва рыцӏа йтажвлыгажвква, ауат къарусызкву йзымурычуа ауатгьи анси мшы йа рыцхӏакӏ ддырчара атахъыпӏ, йа сом 200 ауи щаквдыргылтӏ адуховное управление, ауи амыз ацӏыхъвагьи йазукӏкӏыта ауи анси мшы сом 200 цхърагӏара йазыбжу йа рыцхӏакӏ, йа ауи йутрныс атахъыпӏ адин йшгӏанахӏвауала. Ауи акӏвпӏта абар ари амызгьи згвы хътӏыта йурычыз, духӏата йгӏарахвыз, псапа зхаз, рыцхӏагӏарата заджвы йцхърагӏаз, маджгьыткӏ йацхърагӏаз, йалахӏ зымгӏвагьи, апсапа йалахӏ зымгӏвагьи хӏыквыршва. Ари апшу ари амш хьапӏаква амсылманква хӏыхъаз зымгӏвагьи ймшхьапӏу агӏид йгӏадзауа абар май 2 гӏид мшыта, гвыргъьахъв мшыта йщаквдыргылын амсылманква зымгӏва хӏыхъазгьи йалахӏ хӏызлахӏвуш зымгӏва арахӏмат, абаракьат зымгӏва хӏуагӏахъа йалахӏ йгӏахӏыквыршва, мсылманта йаъу зымгӏва йалахӏ йгӏахӏыквыршва, абзира йхӏхаз йалахӏ хӏумырдзын, апсапа йхӏхаз йалахӏ зымгӏвагьи йалахӏ амсылманта йаъу зымгӏва йгӏарыквыршва зымгӏвагьи. Зымгӏва абар хӏгӏабзазауа хӏкъраль Россия акӏвызтынгьи, хӏреспублика акӏвызтынгьи уагӏахъата йбзазауа зымгӏва мамырта, йащтаныкъвауата, йабабауата, абзира рызбжьата йалахӏ йбзазуш зымгӏвагьи йалахӏ хӏрыуата хӏичпатӏ зымгӏвагьи. Ужвы ареклама швапшы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Не консервируйте своё здоровье. Сейчас время позаботиться о себе. Лечение катаракты в клинике 3Z – это избавление от катаракты за один день с индивидуальным подбором хрусталика, необходимого именно вам. Запись по телефону 8 800 533 90 82. Ярмарка кожаной белорусской обуви «Марка», а также мужская, женская верхняя одежда только 29 и 30 апреля. Черкесск, улица Горького, 8, Центр предпринимательства. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru фестиваль. Всероссийская государственная телерадиокомпания объявляет приём заявок на участие в телевизионном марафоне-фестивале молодёжной патриотической песни «С чего начинается Родина». Вокалисты, хоры, народные коллективы, семейные и профессиональные ансамбли могут прислать своё видео в государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия». Возраст участников от 10 до 35 лет. Лучшие исполнители станут участниками 12-часового телемарафона на платформе смотрим.ру в эфире телеканалов и радиостанций ВГТРК. Если вы молоды, талантливы, любите родную землю и цените песенные традиции большой страны, то нам по пути. Споёмте, друзья! Амашинаква ащарду амгӏва апны апхьагӏвчва апхъаста даращагащаква шырдыруаш йащтата акъральыгӏва автоинспекция анхагӏвчва асабиква йрынйалумца айчважвараква рыцакӏвдыршитӏ. Амгӏва апны аныкъвара хабзаква шырдыруаш, ауат шымгӏвахърымгушла йрыдынхалитӏ. Амашина нкъвызцауа йакӏвымкӏва амгӏва апны аныкъвара хабзаква амгӏвайсыгӏвквагьи йырдырра атахъыпӏ. Йалкӏгӏата ансимшы щапӏыла апхьарта йцауа йгӏайхуа апхьагӏвчва. Амгӏва уахъыс йъауаш, ауи шварагӏварата ушахъыслуш ацӏасква, агӏарбагаква рырдырра апны асабиква цхърагӏагӏв бзита йырзалитӏ йыжвбауа аавтогородок. Ауи хӏреспублика ауацӏала 12 пхьартакӏ йрымапӏ. Благодаря тому, что мы приобрели Ужвы хӏхвыцква майрата йгӏадрысабапуа агӏарбагаква ъагӏахӏыртыз абзирала амгӏва шварагӏварадара хабзаква йазырбжьуштӏ апхъастаква гӏанымшара ахӏатырла. Сгвыгъитӏ йапхъахауа акласс йырхъазымкӏва арахьарат апхьагӏвчвагьи ахабзаква рырдырра тшадыркӏылырныс. Амгӏвайсыгӏв йдырра атахъу ахабзаква апхьагӏвчва йшахьагӏвазу йырхъвыхтӏ акъральыгӏва автоинспекция анхагӏвы Шоров Альберт. Амгӏва ныкъвара хабзаква рырдыррала аинспектор асабиква йапшым азцӏгӏараква риттӏ, рджьауапква йгӏарыквхта йрымдыруаз агӏарбагаква йыззырбжьауа даквгӏашӏастӏ. Автогородок магӏны хъадата йынкъвнагауа гӏаргвнйыргӏвытӏ. Чаще всего для детей Ари йацбу аклассква йцауа асабиква йырхъазымкӏва рахӏа йтшыту апхьагӏвчвагьи йрысабапхуштӏ, рхъа ахъазла щарда рызгӏалкӏгӏуштӏ. Ужвы йыжвбитӏ сыщтахьла амашина нкъвцагӏвчва йырдырра атахъыта йырзалху агӏарбагаква шгылу. Йахӏбу аклассква йцауа асабиква агӏарбагаква ргватра азалырхырквын хӏапхъала йгӏарыхъвахуаштӏ. Йауа ухӏвузтын, ужвласыла ауат рщардагӏв амашина нкъвцара йазрыхвитуаш ашвъаква гӏапшцӏыргуштӏ. Ари йапшу анйаракви айчважваракви хӏара мчыбыжь апны гӏван-хын йахъхӏымрыпауата йакӏвхӏыршитӏ. Хӏабаза йгьи Абаза район апхьартаква зымгӏва гӏауахвузтын, амчыбыжь ауацӏала 10 йа 15 айчважваракӏ адгӏагалитӏ. Йынджьыгь-Чкӏвынквтанай апхьарта ауацӏала апхьагӏвчва амгӏва хабзаква разыбжьара йазалхта кружок рымапӏ, ауи лырцитӏ Къвапсыргьан Маргарита. Маргарита лапхьагӏвчва хвыцква бжьара сахӏатква рпны тшыззырбжьази йрыларкӏыз адырракви дукӏ мцӏуата «Амгӏвайсыгӏв шӏа» акция апкъ йтата йадыргалаз анйара апны йгӏадрысабаптӏ. Ари акружок апхьарта апны гӏвсахӏаткӏ сымапӏ. Йапхъахауа акласс апны, йхпахауа акласс апны. Асабиква йрымаджьащахъвата йгӏайитӏ ари кружок. Сызларыдынхалуагьи хъвмарра щардата йалата, Амгӏва хӏцарыгьи правилаква, ауи акружок йхӏчпауа правилаква йхӏырдырквауа амгӏва апны йхӏзыгӏарбахуата. Йагӏвсыз агӏваш апны йакӏвхӏыршаз амероприятие йгӏахӏырбатӏ асабиква йырзычпауа, йддырдырыз, классква зымгӏвадзугьи йъасыму ахвыцквагьи рпны, адуквагьи рпны ауи йхӏырдырыз шабгу ауаъа апны йгӏахӏырбахтӏ. Йрымаджьащахъвата ауи анчва абачваквагьи йаъата. Йсхӏванысгьи стахъыпӏ, швабыжта йгӏасцхърыгӏитӏ анчва абачва. Видеоролик хӏчпарыгьи, датша закӏ хӏтахъхарыгьи швабыжта йгӏасцхърыгӏитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Агӏвсзи ачкӏвынчви йрымаджьащахъвата акружок йцитӏ. Ахӏбакӏгьи дрыцымкӏва амгӏва йаныквылра ахабзаква шымгӏвахърымгуш йащтата рарыпхьагӏв йыззылбжьаз гӏарддыргвалашвахитӏ. Изучать хӏчпитӏ правила дорожного движения, азнакква изучать хӏчпитӏ. Рита Мухамедовна азнакква йхӏалырбитӏ, хӏа отвечать хӏчпитӏ. Хӏгвыгъитӏ асабиква ззырбжьауа амгӏва ахабзаква рхъты дамраштылуата йанакӏвызлакӏгьи гӏадрысабаплырныс, уахьчӏвала йщардахаз амгӏвапхастаква рпхьадзара алырдзгӏара йацхърагӏарныс. Аджьбакь Анжела, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Абзазарала хъвгӏахъасраква – араса йахьзпӏ йагӏвсыз ахваш зпрезентация йакӏвшаз акнига. Ауи зкъальам йгӏахъыцӏыз зыхьыз бергьльу абаза бызшвадырыгӏв агӏвгӏвы Шхай Екатерина лакӏвпӏ. Агӏвгӏвчва Шхай Екатерина йгьи Узденов Альберт щарда мцӏуата адуней йгӏаквылыз ркнигаква «Черкесска печать» дзы апны апхьагӏвчва йддырбатӏ. Агӏвкнигакӏгьи хӏреспублика книга гӏацӏщтырта ракӏвпӏ йрыдынхалыз. Шхай Екатерина лкнига «Абзазарала хъвгӏахъасраква» йалашваз ашӏыцраква йгьырхъазым. Ауи йапшым асквшква дыздынхалквазлагьи йалапӏ. Йалкӏгӏара атахъыпӏ ахӏбачва ракӏвымкӏвагьи асабиква рджьащахъвара хъызкъьалуаш агӏвыраквагьи шану. Шхай Катя цӏыпх йылюбилейын ари ужвы йгӏацӏцӏыз акнигагьи агӏвыра гӏацӏщтырта, ауи согӏата йылзнарыхӏазыртӏ ухӏва йауаштӏ. Йаухӏварыквын, ари лбзазара йгӏанылцӏыз, лыршӏыйара йагъьыз лгӏвыраквагьи алалцӏатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи шӏыцта йгӏанлыршаз апроза гӏвыраквагьи ауысагьи ауаъа йалалцӏан, йадылкӏылан асабиква рыхъазгьи ахӏбачва рыхъазгьи ауат зымгӏва йызпхьуш рауашта йгӏацӏалщтӏ. Хӏапхъахьылагьи ари йцӏыхъвахауата йгӏацӏылщтуата хӏгьгвыгъум, хӏлайгвыгъитӏ ужвыгьи юбилейква шлырхьапӏу апш агӏвыра шӏыцквагьи гӏанлыршауа, акнигаквагьи гӏацӏылщтуа щарда дхӏыцызларныс. Ауи асаби журналгьи джьгарта дарыцынхитӏ, дхӏыцынхитӏ, саргьи ауаъа садынхалитӏ ауи ажурнал. Асабиква рыхъазгьи дгӏвитӏ уахьчӏва, ауи швабыжта йатахъыпӏ, хӏсабиква абызшва баргвыта йрыларкӏитӏ, ауат рыхъаз йгӏвуаш, уагӏа рыцӏа щарда гӏвыта йгӏамазлузтын, ауатгьи йызпхьуш рауаштӏ, рлымхӏа йтазлуш агӏвыраква аъазлуштӏта, ауыгьи закӏы йахъвуштӏ. Йалахӏ зымгӏва уысква ауаса йакӏвыршва. Йгӏацӏцӏыз акнига ужвыгьи зны Шхай Катя лыршӏыйара ацӏолара йаквшахӏатхатӏ. Ауат асатырква философия цӏгӏва зму лхъвыцраквала йырчвыпӏ. Абзазарала хъвгӏахъасраква асаби гӏвыраква аншвалыз амагӏны рыцӏагьи йарыцӏолатӏ. Рыцӏагьи сзайгвыргъьауа ахвыцква рыхъазла лгӏвыраква ракӏвпӏ, йауа ухӏварыквын хӏлитература апны, ауахьауат алитератураква рпынгьи йалырныс йауыпӏ, ауаса са сгӏазквчважвауа хӏчӏвакӏвпӏта, ймачӏпӏ, ауи ауыс уадынхалра атахъыпӏ, йауа ухӏварыквын йхӏтахъыпӏ хӏцӏайква гвыбзыгъата, кърар рымата, пшдзата йгӏадзынгылырныс, хӏара йара йрызыхӏвхӏва мачӏпӏ, ауи гӏвщтра дупӏ. Ауи акӏвпӏта Катя сылзыразпӏ, ауигьи лгвы йталкӏыта, йылхъмаштылуата лгӏвыраква апны йъауацӏылхуа ахъазла. Ари адуней ужвы йшгӏацӏсыз апш, йшпшдзу апшта, Катя лыршӏыйарагьи рыцӏагьи йгӏацӏсуа, йкъагӏауа, йгӏашвтуа, йпшдзата, йцӏолата, йщардата йалза стахъыпӏ. Абаза гӏвгӏвы, абызшвадырыгӏв Шхай Катя луысаква, ллитература гӏвыраква, абызшва йазынарху лынхараква аквтанай апхьарта акӏвымкӏвагьи йхӏаракӏу апхьарта апынгьи йгӏахӏрысабапитӏ, йхӏватӏ йгӏачважвара апны апрофессор Пӏаз Сергей. Шхай Катя лсатырква йрыпхьауа дасугьи йзаргвану хацкӏ гӏайауитӏ. Шхай Катя сара заджвыла дызласаргвану акӏвпӏ Лъабича Мира йапхъахауата хӏуысагӏв, апхӏвыс хӏуысагӏв лапшта апхӏвыс лдуней гӏалырбитӏ пхата, пшдзата. Ауи ахъацӏаква гьырзыгӏарбушым, апхӏвыс йшгӏалырбауа апшта йауа ухӏварыквын, ахъацӏаква рпшцӏасща датшапӏ, апхӏвысква рыцӏа датша лкӏгӏара дара хӏара хӏчӏвы хӏа йхӏымахпӏ, ауи акӏвпӏта аныгьи арыгьи атахъыпӏ, швабыж дхӏынбжьагӏв ахӏбата, дгӏвза бзита дхӏымапӏ, дуасаражвта дхӏымапӏ. Катя ужвыгьи щардата, щардата ауи апш гӏвыра гӏацӏылчтӏныс йылзыстахъпӏ. Агвыр йахъвйалакваз ргвы йасуата йырхӏвун хӏреспублика акнига гӏацӏщтырта апхъа лапшта щардата агӏвыраква гӏацӏырщтларныс шырлъымыкьхуа. Ауаса ари алъахан абзазара хӏпахь йгӏанаргылуа абаргвыраква йгӏашӏарымкӏуата сынчӏва йлырхыз рмурадква гӏардахӏвырныс йгвыгъитӏ. Уахьчӏвала адуней йгӏаквлыз Шхай Екатерина лкнига абзазарала хъвгӏахъасраква, зныбыжьла йапшым апхьагӏвква ргвы йшнадзушла чакь азгӏауымгуашта йаъапӏ. Темыр Альбина, Каракетова Мадина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель а 30 адунейла агӏахӏвра йамшта йщаквгылапӏ. Ауи йадахӏвата уахьчӏва студия дхӏысаспӏ Къарча-Черкес къральыгӏва агӏахӏвра театр йалу Иуан Азамат. Азамат, уыщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны угӏбарныс. Рахӏагьи бзита. Йапхъахауата хӏайчважварагьи джвыквхӏцӏауата йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ, уара щарда цӏуата ауатыкв угӏаквлитӏ, угӏахӏвитӏ, ауи агӏахӏвра убзазара апны гылартата йамайа? Агӏахӏвра йапхъахауата йсыргылитӏ са. Швабыжта бзи йызбитӏ, сквш щарда салапӏ агӏахӏвра. Йара агӏахӏвра йапхъахауа гыларта залухуазтын, ужвыгьи джьащахъвара зуыму уыс йаъайа? Уыста гьмачӏым забйу. Уарад хӏвара салагатӏ щарда мцӏуата. Аршӏыйара гӏвына гьамам, анархараква зымгӏва уырпшитӏ. Щта, зымгӏва сащыхӏалтӏ. Йара агӏахӏвра шпаджвыквуцӏа, ауи запш ныбыжь утазйа? Аунагӏва апны атгӏачва аджврагӏв гӏахӏвуата йшвылазма, швапха гӏазхъвыхда? Агӏахӏвра хӏаналагуз, сащагьи саргьи аклуб «Абазинка» Псыж тшыгӏабжьарныс хӏцан, тацанадылракӏ ахъаз, мероприятиякӏ ауаса хӏцата хӏшзыгӏахӏвуаш апш тшыгӏабжьушан. Йхӏгвапхан, абуаса хӏгьызгӏалымцӏхтӏ. Уаланыхӏватӏ. Хӏаланыхӏватӏ. Уащагьи уаргьи швгӏахӏвитӏ агӏвыджьгьи, ауи акӏвма? Щта. Азамат, уара агӏахӏвыщаквагьи ахъагьи зымгӏва бзита уакьагӏвзапӏ, угӏахӏвитӏ, йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ, абаза агӏахӏвыщаква алкӏгӏарата йрымайа? Аласара акӏвзапӏ йаму алкӏгӏарата рахьарат йгӏарыквхта, акъабардква хӏыгвлачваква, ачеркесква хӏгӏарыквхта ласыра. Абар щардала хъвмарраква накӏвдыршауа агӏан Чкӏвынргӏа, Дагъыстанла, Чачан республика ргӏахӏвыщаква, ауат рчпащаква щардала йгӏадрысабапуа йалагатӏ. Йшпаубо уара, йатахъума ауи, момкӏва хӏа хӏызщцаз агӏахӏвыща хабзаква хӏыртымцӏуата ауат хӏхчара атахъума? Азцӏгӏара бзипӏ ауи, щарда цӏуата йсхӏвара стахъын ауи. Йапхъахауата йуыргыл гьауашым. Чеченгьи Дагестангьи учӏвы абаза гӏахӏвыща йапхъахауата йуыргылуазтын, ну, мачӏкӏ ауахьауагьи ауаштӏ йчпа. Апхъахауата гьауашым йуыргыл. Хӏа хӏчӏвква хӏхчара атахъыпӏ. Хӏхчара атахъыпӏ йанакӏвызлакӏгьи. Ауи йшпаубо уара, йшпачпара атахъыйа, ауи чкӏвынргӏа йрылагара шпатахъыйа? Чкӏвынргӏа агӏахӏвра йцарагӏатӏ тшырбжьарныс. Атацанадылара дызбан, ауаса йсчпахуаштӏ хӏва гьакӏвым. Ауи йахьчӏвала щардата йаъапӏ акружокква йгӏахӏвуа йгӏарбжьауа. Ауи апш йцымца тшырбжьарквын рыцӏа йагъьпӏ. Йшатахъу апш йгӏаддырбуштӏ ауи апны. Абаза шабазу агӏахӏвыща, къабардейа шкъабардейу, Дагестан шдагестану. Агӏахӏвыщата йудырлагьи йгьзарарым, ауаса уа учӏвы дзапшу гӏалукӏгӏара атахъыпӏ, гьама? Уа учӏвы йапхъахауата йургылра атахъыпӏ йанакӏвызлакӏгьи. Зымгӏва уакӏвпӏ йшырчпауа. Сгӏахӏвкваз Дагестангьи сгӏахӏватӏ, Кабардино-Балкариягьи сгӏахӏватӏ, Северная Осетия-Аланиягьи сгӏахӏватӏ, йанакӏвызлакӏгьи рчӏвы апхъа-апхъа йгылапӏ. Уацӏыхъван ауахьауат рчпуштӏ мачӏкӏ. Йара агӏахӏвра агӏвычӏвгӏвыс дзачӏвызлакӏгьи дузазыбжьушма, момкӏва ауи псабара йгӏайыланацӏата талант йылазлара атахъума? Ауи зымгӏвагьи узыбжьушызшва йаъапӏ. Аджв мызкӏыла йчпуш талант зму, ауи ажв бзи гьизбум, талант йсхӏварныс. Унхара атахъыпӏ бзита. Аджв просто мызкӏы йтахъыпӏ, арахьари пщымызкӏ йтахъыпӏ. Зымгӏва тшырзазыбжьуштӏ, таразта йадзхъагылуазтын. Азамат, ужвы йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ, уара гвып урылатагьи угӏахӏвитӏ, ухъазытагьи угӏахӏвитӏ, ауи соло ззырхӏвауа рыцӏа ймайру ачӏвыйа, ухъазы угӏаквылта угӏахӏвырныс, момкӏва гвып уанрылу акӏвма? Ухъазы уангӏахӏвагьи хӏахьаракӏгьи алапӏ, майраракӏгьи алапӏ. Майрарата ауаъа йалу ухъазыпӏта асцена апны уалапӏатӏарагьи аджвгьи гьгӏайгвынгӏвуашым, таразта йшумчпаз. Агвып уанрылу урыквшвауата йучпара атахъыпӏ зымгӏва. Ауи ахъазла са цӏабыргыта йсхӏвушызтын, агӏвбагьи хӏахьапӏ. Агӏвбагьи таразта уадзхъагылара атахъыпӏ. Агӏахӏвыща щардагьи угӏахӏвауата ауатыкв угӏаквлитӏ. Рыцӏа йаъума бзи убауата ари агӏахӏвыща йанакӏвызлакӏгьи йутахъыта угӏахӏвларныс, момкӏва зымгӏвагьи узацапшума? Зымгӏва сзацапшпӏ хӏвагьи мыцӏгьи схӏвымхӏвушзапӏ. Йсымапӏ рыцӏа бзи збаквауа, йщаквкӏыта псеспаква, танецква, агӏахӏвыщаква ауат рыцӏа йгӏалсхитӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Азамат, уахьчӏва уъахӏзгӏайыз, замангьи хӏзалухта. Йузыхӏтахъыпӏ уыршӏыйара йанакӏвызлакӏгьи рыцӏа-рыцӏа тшауцӏнахырныс, угвтараква зымгӏва гӏаудахӏвырныс. Апшыгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Къарча-Черкес къральыгӏва агӏахӏвра театр йалу Иуан Азамат. Йагӏвсыз амчыбжь 19 ачӏва апны Къарча-Черкес Республикала, Россия МЧС-и хӏреспублика анархъага арыпхьара квти рбзирала ашварагӏварада рапхьартаква злаз анкъвакъвра акӏвшатӏ. Абаза район ахьызла ауаъа сынчӏва ркъаруква дырхъвыхырныс йгӏалалтӏ Албыргӏан кыт ргӏащтийгӏвчва. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Ацхърагӏагӏвчва рызъазара ъарзыгӏарбауа анкъвакъвра хӏреспубликала сынчӏва йжвизхауата йакӏвдыршатӏ. Йагӏвсыз агӏвысквша ауат адуней зрыкӏьазызуаз азгӏва ковид ахъазла араса йауацӏыхта йгьырзымчпатӏ, ауыжвгӏанчӏви амальква гӏадрысабапуа йадыргалтӏ. Анкъвакъвраква йгӏалалыз зымгӏва аджв-аджв дырбарныс швабыж йыргвапан. Хӏкъраль агимн адзагӏасуаз абаракъ щтӏырхырныс хвитныгӏа гӏарырттӏ сквшквакӏ рапхъала йапхъагылагӏвхаз Усть-Джегуты район ргвып. Хпата йшаз агвыпква пщгӏвы-пщгӏвалата ркъаруква дырхъвыхуан. Абаза районла анкъвакъвра йалан Албыргӏан кыт ргӏащтийгӏвчва. Са йапхъахауата гӏвысквшапӏ садзынхауа. Ари сгруппагьи 6-й, 7-й класс йапхъахауата абар первый раз хӏалалтӏ. Первого раза сшазхъвыцуала бзита тшгӏахӏырбатӏ, ну, йхӏрытаразуашгьи, хӏыздынхалуашгьи ужвыгьи йхӏымапӏ. Пх-дисциплинакӏ аъан: акватория, полоса препятствий и пожарная безопасность хӏва. Пожарная безопасность йшызбазла рахӏа бзита выступить хӏчпатӏ. Аухьауатлагьи бзита выступить хӏчпатӏ, но пожарная апны хӏсабиква бзита тшгӏадырбатӏ. Анкъвакъвыгӏвчва йырзыгӏандыршата йгӏазхъысра атахъыз апыразква азджьакӏ рзымайран, азджьакӏгьи чхӏарагьи къаругьи бзита йрыквнахтӏ. Сара чвгьата йсгвапхатӏ, анкъвакъврагьи ауасатагьи йгьхӏахьамызтӏ, но йгьибаргвын. Рахӏа йызлабаргвызйа? Рыцӏа ауаъа баргвыта йызбаз абревно. Абревно ула азаджв-азаджвыкӏ уамца ула хӏцун. Ауи рыцӏа баргвыта йызбатӏ. Рыцӏа ймайраз ауаъа угӏацсуаз апны, рыцӏа йбаргвыз аверёвкаква пщыланта ауаъа уахъысуан уаквгылуа, ауаса зыхъаз рыцӏа йбаргвын. А так асоревнования ауарагьи йгьбаргвымызтӏ. Следующий раз хӏгӏайуаштӏ. Анкъвакъвраква ргӏарбараква йгӏарыквхта апхъагылара йазынадзауа агвып хӏреспублика ахьызла ркъаруква дырхъвыхырныс Дагъыстан йырщтиуаштӏ. Аджьба Кьанжела, Долгов Максим, Къарча-Черкес, ахабарква. Ауыла ахабарквала йалаз хӏнатра алхӏыргитӏ. Сара Темыр Альбина бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара градус 20-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 16 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск тшынла ахӏауа градус 20-дза йпхуштӏ, ацӏх апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ.